Amotowu kakana Acholi ka mo keken ma wutye iye. Dong Acholi ma tye i Uganda, ma tye i lobo Ulaya, alegowu ni wuwiny lok man maber. Kare ca ngat acel owero kwede ni wun Acholi Lubanga wunen peke. Ngat mo owac kwede ni piny dong oloyo Acholi woko. Ento kakana, an atye ki gen ni kodi pa dano pi tum. Kadi in iyelle ni ibwo kaka moni, inek jogi, ima ngomgi woko weng, ento kodi pa dano pi tum. Lubanga pe obiye miti enoni obicobbe. I cawa-ni ngo ma tye ka timme gangwa i apar kuca? Ocakke wa i nino 16, tin nino 14. Lumony UPDF ma kare ca gubedo ka kanne, gubedo ka ponge ma tye i apar. I cawa-ni eni dong ngo ma tye ka timme en aye gin ene dong gikelo jo ma a ki i West Nile dong gitye ka lok ki Acholi ma tye i apar ni wek lumati gubed i ngom pa Acholi. I cawa-ni eni nino 14 jo ma a ki i West Nile makato dano 400 Mony UPDF en onongo tye ka escorting gin me pokogi i gangi pa Acholi ki acel acel. Ka wiwu po laceng ca ma guneko dano wa madwong adada, pe tye ngati mo keken ma a ki i West Nile madi mo ma kimako peke ni gin aye guneko Acholi. Ento i cawa-ni eni ma aloko-ni, Ocakke kare ma ginek kwede lutinowa, giter lutinowa gidumping gin i ot lyel. Wacito wagamo lutinowa ma gutopoko kicikicic, wacoko del komgi waonyo i canduk wakelo gangwa i Acholi. Ocakke kare enoni dong gimako Acholi aboro, gimako gin weng i cawa eni giterogi straight i Adjumani. Ma i caa-ni ma aloko ni Acholi aboro gimakogi giterogi straight i Adjumani. Case ma giketo i wigi weng case me nek. Ojowa Acholi onen dong cwiny pa gamente, onen dong kit ma gamente pa NRM maro kwede Acholi eno. Jwi ka waloko, jo mukene cayowa acaya, jo mukene yetowa ayeta. Ento Lubanga me polo ngeyo kwo pa ngat acel acel. Ngeyo kit ma ngat acel acel obibedo kwede. Ka oneno miti pa gamente kit ma tye kwede, gineno Acholi calo gwogi, gineno Acholi calo jo ma konygi peke, gicayowa. Plan gi weng i cawa-ni eni tye me cako mako lutela Acholi terogi i buc wek ginong yo me tic i komgi ki i buc kunu. I cawa eni giwakke gikwano nying ludito Acholi madongo muto ma giwaco ni wan jo mukene wabiluko korgi. Ci ayela peke. Rubanga mucweyowa li eni ngeyo awene mumyero wacit kwede. In ma cwinyi rac ma itye ki plan ma. Amito wacce ni plan ni eno ni pe obitiyo. In ma cwinyi col ma itye ki cwiny macol i kom kaka. Plan ni eno ni pe obitiyo. Acholi kakana wabedo ki cwiny matek. Acholi kakana i cawa li eni kwany lworo ibar cen ki i cwinyi. Wagwoku ngom gangwa, wagwoku gang. Nen lok kom balalo. Ocakke lawor nino 18. Tin nindo 14 gucoko danogi i parishes. I caa-ni gitye kwedgi i State House. Wan lekigi winyo maber. Ento mitiwa tye acel keken macalo kaka Acholi ni Balalo omyero oa ki i ngom pa Acholi. Ngom pa Acholi pe me acata, ngom pa Acholi pe me awara. I cawa-ni gitye ka tic ki cente madongo, gum maracce me tic ki lutelawa mukene, me tic ki kaka Acholi wek balal obed i gang pa Acholi. Ci watye ka nenone, an ki giwinyo maber, ento gin ma pire tek loyo gangwa dong gangwa. Ngom pa Acholi pe me acata, balalo omyero oa gangwa. Cakke i nino dwe 20 ma dong odong nino acel keken, balalo coko terwu ayo ki i gang pa Acholi. An apwoyo.